Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Medical Superintendent ng Ganesh Das Hospital mo. Alor kanika bakila kem bakila ila kan ong bak refusal of admission of pregnant lady mo Ganesh Das Hospital. Te kibadai ni na po bawa kedai musyong besar na mo tawar. Tinggal ong iki ngedekam ya ka immediate report balai ba la ong kong kenwat kentai dari bukan sim la periang ya itu ilong kami ibalik manka hospital ini ke syukos nantis la isu menin ke lai putri Julai arpo ni la ong ya ka medical superintendent jong Ganesh Das Hospital man ai ka explanation pot license hadian berpelayo pedang ia kenika city kalau ai orang baik license baik berarti ben ai ke jubah halor kenika syukos immediate ini judul kan ben up bani kedu ini no kan ben tak menuru mo ladon kedu ke bolong ke ba derelictions of duty bagi penbiang ia duty jongki ngim up ong damanu mudu bandong ini kijiwan joki suggestion joki bon ba nadin nang tala warra sigi city joki NGO baper ni pediang lut baro ki bora maki Henry ngim up kita ke duty ke jungi beri benda no hi habang lap kum kita ke bolong derelictions of duty kadang isu ke reply ke mohon ke reply ke longom da ke ga action mensi malor kata ngin sasim aduh dewan ngiju ong be dia baro ki dong trade jong health department mo nama bagi patient hi they are impatient kimde manbo ila dia bade ha kataga ju kanong rim kada menta bagi patients kilong impatience mengapa dia doktor ki nurses kilong impatience ke bamlalong kata li na do basdangi ong ki man ke pori along kumbaai ke counseling time to time ki ban ong bagi kimde ban impatient but ki patience tang bagi misbehave ki patient number patient ki pang ki stom ki janjar ki myo yang exhibit kloy ki myo ki dawai kloy pin persngam no ki bagi ki bapri ki nongpang yang mengarang kelalong na no ki nongpang tekan metoyu yang doktor ne badi nos ne